Kei te tūpehupehu ētahi kaimahi i te wāhanga Māori o te Uepū Hauora o Waikato i te hiahia o tō rātou rangatira ki te tapahi i ētahi tūranga mahi. E rima pea ngā tūranga mahi ka tapahia e ia. Mō te rōnga ake o ngā kōrero, me whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou karere ki a Kīngi Kiriona. Kīngi. Ko te kōrero a te Poari Hauora kei te whakahoungia te wāhanga Māori e kīia nei ko Te Puna Oranga, kei tōna 30 te nui o ngā kaimahi kei reira. Ko te kōrero a ētahi o aua kaimahi ki a Te Karere, kua kawa katoa te wairua i Te Puna Oranga i ngā whakahoutanga. Ko te kōrero a ētahi atu, kāore he hua o te tapahi kaimahi i te wā e piki haere ana te nui o ngā Māori me ngā tūroro Māori ki taua takiwā. Kāti Kingi, he aha te take e whakahoutia nei Te Puna Oranga? E ai ki te kaiwhakahaere o Te Puna Oranga a Dita Tamatea, mā ngā whakahoutanga e pai ake ai te rere o ngā mahi i Te Puna Oranga. Tuia atu ki tēnā e 21 ngā tāpaetanga kōrero i whiwhi i a Dita mō ngā whakahoutanga, 17 e tautoko ana i a ia. Kāti, i whakapā atu mātou ki a Neira Glavish, kaitohutohu ki te Poari Hauora o Tāmaki Makaurau, kātahi anō tō rātou wāhanga Māori e kīia nei ko He Kāmaka Oranga ka whakahoutia, anei ana kōrero. Mena horekau kē a Ngai Māori, a otirā a a Waikato Tainui i kuhu atu ki roto i ngā whakawhiriwhiringa kōrero hei hakatau kei hea te wāhi pai hei whiwhi ai ngā Ngai Māori i ngā hua e kore rawa e noho tika. Kingi, kua whai wāhi rānei ngā kaimahi o Te Puna Oranga ki roto i ngā whakahoutanga nei? Kore, kore rawa te whakautu a tētahi, ā, ka mutu e rima pea ngā tūnga ka poroa. Ko te kōrero a Dita, katoa ēnā tūnga he tūnga kaiwhakahaere, ko tōna hiahia kia nui ake ngā tūnga kaimahi ā-hapori. I tēnei wā, ko tētahi o ōna whakaaro kia toru ngā kaimahi ā-hapori hou, ā, kia toru hoki ngā kaiwhakahaere hou. Ā hea mōhio ai ngā kaimahi o Te Puna Oranga mō ngā tūranga ka poroa? Hei te Paraire, puta ai te kōrero i te kaiwhakahaere, arā i a Dita ki ana kaimahi. Ko te māharahara nui o aua kaimahi ākene ko te tīmatanga noa iho tēnei o te mutunga mō Te Puna Oranga. Heoi, ko te whakahoki a Dita ki tēnā, ka mau tonu ā ka kaha kē atu te noho mai a Te Puna Oranga. Kua oti kē ētahi atu wāhanga hauora Māori te whakahou, ināianei kua eke te wā mō rātou. Kia ora rawa atu koe Kingi, ngā mihi ki a koe mo ena whakamarama.